हेलो सर, प्रणाम। सीमा दिस साइड फ्रॉम कोल्हापुर, महाराष्ट्र। सर, मैंने आपको कभी भूलना है नहीं, और कोशिश भी ये रहेगी कि आपको भी भूलने ना, तो यूँ ही परेशान करते रहूँ। सर, आपसे जीएस कॉलेज से, आरडीवीवी से मेरा पहले से कभी कोई कनेक्शन नहीं था, पर समवेयर आई फर्मली बिलीव कि इट वॉज डिस्टाइंड फॉर मी। फ्रॉम नोवेयर ऑल द वे फ्रॉम कोल्हापुर आई गेट अ चांस टू कम डाउन टू जबलपुर एंड गेट योर ब्लेसिंग्स। सो फ्रॉम इनिशियल टाइम, फ्रॉम द स्टार्ट ऑफ पीएचडी टिल डेट, बहुत सारी मेमोरीज सर कनेक्टेड है आपके साथ में। इनिशियल टाइम में जब मेरी ट्रेन कैंसिल हो गई थी, जब मुझे इंटरव्यू देने के लिए जबलपुर पहुंचना था, राइट फ्रॉम दैट डे सब कुछ वहीं फेड हो जाता सर, अगर आपका सपोर्ट उस दिन नहीं होता। यू मेड इट हैपन। आई वॉज द लास्ट कैंडिडेट टू स्टेप इन टू एंड कम एंड गिव माई इंटरव्यू एंड फर्दर प्रोसीड फॉर द नेक्स्ट स्टेप्स। अनदर मोमेंट वॉज जब हमें पता चला कि हमारा कॉन्वोकेशन में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आने वाले हैं। वी ऑल वर सो सुपर एक्साइटेड फॉर इट, बट सडनली कोरोना का स्ट्राइक हुआ एंड एवरीथिंग गॉट मैनेज्ड। बट आई गॉट माई मोमेंट, दिस इज़ माई मोमेंट। सर, आपके हाथ से सम्मान लेना मेरे लिए सबसे बड़ा मोमेंट था, एंड दिस इज़ इट। फ्रॉम द स्टार्टिंग डेट टू दिस डेट कई सारे मोमेंट हैं सर इन बिटवीन। सर का डांटना, सर का कंसर्न। आई रिमेंबर सर ने अपना लैपटॉप दिया था, तब मैंने अपना फर्स्ट पेपर पब्लिश किया था, पूरा काम सर के लैपटॉप पे करके। सर का कहना कि टाइम वेस्ट ना करो, कोर्स वर्क के ड्यूरेशन में लाइब्रेरी में एक्स्ट्रा आवर्स बैठ के स्टडी किया करो। दिस गिव मी अ गुड हैंड्स ऑन रिसर्च एनालिसिस ड्यूरिंग माई कोर्स वर्क के क्लासेस के बाद में जीएस कॉलेज की प्रीमाइस में बाहर सर के साथ में खड़े रह के डिस्कशन करना, काफ़ी कुछ सीखने मिला है सर। एंड आई ऑलवेज मेड इट अ पॉइंट कि जब भी मैं ट्रैवल करूँ, शक्ति मैम और पावा सर से बात करके उनकी डेट्स लेके ट्रैवल करूँ। अर्ली मॉर्निंग जब भी जबलपुर पहुँचती थी, ट्रेन यूजुअली रीच होती थी 6 AM अराउंड, तो पहला मैसेज मेरा सर के पास होता था, सर मैं आ गई जबलपुर। फ्रॉम दैट टाइम सर का हमेशा ये इंश्योर करना कि आई ऑलवेज हैव अ सेफ जर्नी, आई ऑलवेज ट्रैवल सेफ। सर मुझे बहुत सारे अलग अलग रूट्स बताते थे कोल्हापुर की कनेक्टिविटी के लिए, वाया पुणे, वाया मुंबई, यू कैन ट्राई दिस ऑन, बिकॉज आई वॉज नॉट अवेयर ऑफ ऑल दिस थिंग्स। सर ने इनफैक्ट वीकेंड्स के लिए गुरुद्वारा जाना चाहिए, एंड ग्वारी घाट इज़ द प्लेस, इंडियन कॉफ़ी हाउस, ये भी मुझे सर ने बताए हैं। सर, आई कांट फॉरगेट एनी ऑफ द मेमोरी, एनी ऑफ द मोमेंट स्पेंड ओवर देयर। सर का एक एग्जाम्पल रिलेटेड विद द सॉन्ग कसमें वादे प्यार वफा, सर वो भी याद है। सर, बहुत कुछ सीखने के लिए मिला है आपसे, यू कैन नेवर फॉरगेट ऑल दोज थिंग्स। सर का और मैम का अनकंडीशनल सपोर्ट मेरे फाइनल वाइवा के टाइम पे, आई जस्ट कांट फॉरगेट, आई जस्ट कांट, आई कांट एक्सप्रेस इट इन वर्ड्स ऑल्सो। सब याद है सर, और हमेशा रहेगा मेरे साथ। सर, आज आपका रिटायरमेंट है, इट्स अ मोमेंट ऑफ अ बिग प्राइड एंड अ स्टार्ट ऑफ अ न्यू फेज, सेकेंड इनिंग सर। एक्चुअली वॉन्टेड टू नो हाउ इट फील्स लाइक इतना इतना लंबा समय एक ही इंस्टीट्यूशन के साथ एसोसिएटेड रहना एंड टेकिंग इट टू द नेक्स्ट लेवल। इट्स अ बेंचमार्किंग एग्जाम्पल फॉर ऑल ऑफ अस। वी ऑलवेज लुक फॉरवर्ड टू वॉट एवर यू हैड गिवन अस। सर, आपसे बहुत कुछ सीखा है, नॉट जस्ट पीएचडी वाला थिंग, बट वे बियॉन्ड दैट, हाउ टू लिव लाइफ लाइक अ किंग साइज। दिस इज़ अ बिग लर्निंग फ्रॉम यू, ऑलवेज ट्राई टू वर्क ऑन इट। सर, आप आपके सभी स्टूडेंट्स को याद रखते हैं, मैंने देखा है। सो सर, एक छोटा सा अटेम्प्ट टू कनेक्ट यू विद ऑल ऑफ योर स्टूडेंट्स विद देयर मैसेजेस ऑन दिस डे। With all due respects, we all love you, sir. We all adore you a lot. Thank you, thank you, thank you, thank you so much for being a part of us, for being a part of me. Keep blessing us, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Stay blessed, stay healthy. Here we go, sir. Good afternoon to the person who has not only guided us to great heights but also inspired and mentored us all way long, Dr. Sunil Kumar Pahwa sir. This moment is filled with mixed emotions as we bid a reluctant farewell to an exceptional guide and mentor and great person. You are leaving behind a legacy of excellence, sir, and a fond of memories. Your exceptional qualities have inspired us in so many ways. For that, we cannot thank you enough. You will be remembered not just for the things you have accomplished, but also for the tact, cares, and transparency in you. I hope each of us can continue to follow your example after your departure. I am incredibly grateful for the invaluable guidance and wishing you all the happiness and good health. Thank you.
Respected sir, as you retire, I want to thank you for being my guiding light in my journey. Your wisdom, your support have shaped me into what I am today. I will always cherish your memories and your lessons forever. And I wish you a very peaceful and joyful retirement filled with love and happiness always. And thank you very much, sir, for everything. Thank you. Hello, this is Abhishek. This month is the retirement of a guru who is an institution in himself. Happy retirement to Pava sir. One and all present available. I, Dr. Meenakshi from sharing my few memories and the experience with respected powers. It was an immense pleasure to express my gratitude to you on this special occasion of your retirement. Sir. I have started my journey from JS College and I feel very happy and privileged that, sir, your support, guidance, motivation and your mentorship are always there. I never forgot all those memories with you, sir, and your biggest support in my career life. What I am today as an assistant professor in an esteemed institute because of you, sir. You helped me in each and every time. Whatever the hurdles and obstacles I have faces in my life, you were always there for me and stand with me in my problematic situation. So thank you, sir. I felt my heartfelt congratulations to you on your retirement, wishing you the best and good health, happiness and prosperity in your life. I quote, a good teacher is like a candle. It comes, it consumes, it serves to light the way for others. I am quote. Thank you. Respected Pava sir, as you embark on this well-deserved retirement, I wanted to take a moment to express my deepest gratitude for all that you've done for us over the years. Your dedication and passion for teaching have had a profound impact on my growth, not just as a student but also as an individual. Your commitment to our learning went beyond the curriculum. You were always there to provide guidance, whether it was through your insightful work lectures, your thorough feedback, or your one-on-one conversations with us. I particularly appreciated how you encouraged to think critically and to challenge ourselves. You always have had a way of making us believe in our potential, pushing us to do better and reach higher. Your lessons were not just academic, they were life lessons that will carry out with me throughout my life. Your unwavering support during my difficult times, your wise counsel, and your beliefs in my abilities have made a significant difference in my life. You've been more than a teacher, you've been a mentor, a guide, and an inspiration. As you now move into this new chapter, I hope you find the same joy, fulfillment that you've brought in our lives. May your retirement be fulfilled with relaxation, adventure, and all the things you love. Thank you once again, Pava sir, for being a phenomenal educator and a pillar of support. Your legacy will continue to inspire all those who were fortunate enough to learn from you. Thank you, sir, and all the best for your future. Hello sir, heartiest congratulations for your retirement and kudos to your dedication and you are a true professional. हेलो सर, गुड आफ्टरनून। होप आप अच्छे होंगे और अब रिटायरमेंट के बाद तो और भी अच्छे हो जाएंगे आप, क्योंकि अब आप बिल्कुल स्ट्रेसफुल फ्री हो जाएंगे और खूब इंजॉय करें आप अपनी लाइफ को। एक छोटी सी मेमोरी आपके साथ शेयर करना चाहूँगी सर। वैसे तो पीएचडी की जर्नी बहुत लंबी है और इस जर्नी में मेरे से इतनी सारी यादें हैं आपके साथ कि कोई भी याद मेरे लिए कम स्पेशल नहीं है। कोई भी ऐसी चीज़ है या कोई भी ऐसा कॉन्वर्सेशन जो मैं भूल गई हूँ, मुझे सब कुछ याद है डे 1 से आज तक। बट लेकिन हाँ, कुछ चीज़ें हैं आपके साथ जो बहुत स्पेशल हैं, जो मेरी आज तक किसी के साथ मैंने शेयर नहीं की। कुछ ही लोग हैं जो शायद इसको जानते हैं, स्पेशली मेरी फैमिली के मेम्बर्स। आपने मुझे खुद में यकीन करना सिखाया है सर, कि कैसे खुद में यकीन करके आप आगे बढ़ सकते हो। मुझे खुद पे यकीन ही नहीं था कि मैं ये भी कर सकती हूँ, मैं वो भी कर सकती हूँ। बट यू आर द पर्सन हु बिलीव मी अलॉट। मैं वो पहला इंसिडेंट आपके साथ शेयर करूँगी। आपको भी याद होगा जब आपने मुझे डेटा कलेक्शन के लिए भोपाल जाने के लिए कहा, तो मेरे चेहरे पे तो हवाइयाँ उड़ गई थी कि मैंने तो कभी जबलपुर में ही मैं कहीं अकेले नहीं गई हूँ। डेटा कलेक्शन के लिए जबलपुर से भोपाल कैसे जाऊँगी, अनजान शहर तो नहीं, हाँ, लेकिन ये कि अकेले कैसे जाऊँगी, कैसे जर्नी करूँगी, कैसे लोगों से मिलूँगी, कहाँ जाऊँगी, मैंने तो कभी नहीं गई थी। तो लेकिन आपने मुझ पर इतना विश्वास किया कि तुम जा सकती हो। मेरी फैमिली में कभी मुझसे पहले कोई लड़की, और आज तक भी सर, कोई लड़की अकेले ट्रैवल करके नहीं गई एक शहर से दूसरे शहर। बट आपने मुझे ये यकीन दिलाया कि मैं ये कर सकती हूँ।
और यकीनन ये हुआ। मैं गई, मैंने अपने पेरेंट्स को राज़ी किया और मैं अकेले एक बार नहीं 3 बार दिल्ली भोपाल अकेले गई और अकेले वहाँ पर जाके डेटा कलेक्ट करके आई। बस अल्लाह से इतनी दुआ है कि आप हमेशा हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, एंजॉय करें अपनी लाइफ को और हेल्दी रहें। मुझे हमेशा आपकी गाइडेंस की ज़रूरत है, हमेशा आपकी ज़रूरत रहेगी और आप हमेशा मेरे साथ रहें सर। और बस खुश रहें हमेशा, किसी भी कंडीशन में, किसी भी हालत में हमेशा खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। मेरी यही दुआ है आपके साथ। और आपके लिए एक वर्ड बना है, फैबुलस और फैंटास्टिक को मिला करके, फैंटाबुलस। आप बहुत ही फैंटाबुलस पर्सनैलिटी हो। थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट फॉर एवरीथिंग। देयर वॉज अ टाइम जब आई गॉट मैरिड और मेरा बिल्कुल मन ख़त्म हो गया था PhD करने से। आई गॉट वेरी लेथार्जिक, बट अ पर्सन जिसने मुझे बहुत डांट के मोटिवेट किया, एंड यू वर दैट पर्सन सर। हैप्पी रिटायरमेंट। सबसे पहले हमारे परम आदरणीय गुरुवर प्रोफेसर SK पावा सर को उनके शुभ जन्मदिवस की बहुत सारी शुभ मंगल कामनाएं। सर, इस माह आपकी सेवानिवृत्ति है। मैं समझता हूँ मुझे इस माह आपके पास होना चाहिए था, आपके साथ होना चाहिए था, पर मैं व्यस्तता के कारण वहाँ नहीं हूँ, इसके लिए सर क्षमा प्रार्थी हूँ। सर, मैं कहना चाहता हूँ, भले आप महाविद्यालय के प्राचार्य पद से विदा हो रहे हों, लेकिन सर हमारे दिलों से आप कभी विदा नहीं हो सकते हैं। आपकी जो दिल में जगह है वो कभी भी कम नहीं हो सकती है। आज से 11 साल पहले 19 अगस्त को मैंने अपना थीसिस आपके अंडर सबमिट किया था। आपसे सर जो कुछ सीखने को मिला, जो ऊर्जा मिली, जो प्रेरणा मिली, सर उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ और हमेशा रेडी रहूँगा। एक बार फिर से सर आपको बहुत बहुत बधाइयाँ और शुभकामनाएं। मैं समझता हूँ सर आपकी तारीफ में जो भी शब्द कहे जाएँ, आपकी प्रशंसा में जो भी बातें कही जाएँ, वो निश्चय ही कम पड़ जाएंगी। एक बार फिर से सर शुभकामनाएं और नमस्कार। Thank you so much, sir. It's been about 5 years of togetherness. It is an additional pleasure for me to see you, sir, now as a retiring from one phase of your life, from a part of your golden memories. I must particularly mention that you are one of those person in my life to whom I admire most. What else I can add, that you are not only my guide, you are also my father, my inspiration. You are the one who supports me and also hold my hand during the toughest journey of my life. So your professional skills, your abilities to make quick decision allowed me to get out of this really impossible situation, sir. You are the only reason behind the accomplishment of my doctorate degree, and you have worked so hard and accomplished so much. We all will try to follow all your teachings always. We love you, sir, and really thank you so much for always being a supportive person in our life. Good morning, sir. Today I take this opportunity to thank you for your selfless and your unconditional support and guidance throughout my education career. You have been a fatherly figure for me. Thank you so much, sir. No words can express my gratitude towards you. Thank you once again and wish you all the best and good health for the rest of your life. Bye. This is a very good initiative by Seema, whereby she has requested all your students, dear sir, to come up with short videos and share their experiences regarding their association with you. As far as my experiences are concerned, I have always found a friend, philosopher and guide in you. You have been a very strong support in my life. Because of you only I could achieve so much. In fact, like, I take immense pride in writing introducing myself as Dr. Neeta Ashish Shah. So this doctor wouldn't have been there if you wouldn't have been there in my life. As far as my PhD is concerned, I was very clear the day I thought of pursuing my doctorate. I was very clear that if it ever has to happen, I will just have Dr. Sunil Pahwa as my guide. So I remember a very good incident as far as my pursuance of PhD is concerned. I visited your place with my mother-in-law, and as usual, I was quite candid as far as my communication with you is concerned. I ended up expressing, sir, I'm a mother of 2 boys and it would be difficult for me to move out, and I don't know how would my PhD happen, but I really want to write doctor before my name. So you just sat like this, you went on listening to whatever I was coming up with, and then after I was done with whatever I had to express, you just came up with one line. You were so good at these one-liners. You said, नीता, मैं ये सोच रहा हूँ कि तेरे को PhD कराने से अच्छा इतनी सारी कॉम्प्लिकेशंस के साथ इससे बेटर तो मैं DLT कर लूँ.
and that really hit me. I was like, no, sir, please, मेरे को जो मन में आता है, just express it before you, but I'll work hard, I'll just go the way you will guide me. Then lot of things happened. You were just testing me कि मैं सच में कुछ करूँगी कि नहीं करूँगी, क्योंकि मेरे अंदर एक trait बड़ा common था उस ज़माने में, that is in the year 2009, when I thought of actually going in for my PhD. I always had that fear playing a dominant role in me. कुछ भी होता था मैं एकदम से डर जाती थी. I would not be able to go ahead with it. But then you were just testing me. Then some way somehow you gave me this topic of gender budgeting, and then you were like, either just go through these articles, find connections, connect with the right kind of people, and see how can you come up with a good thesis. I think I went ahead with that well, and some way somehow I ended up completing my thesis because of your guidance, and you stood as a strong support at every point during that time, because my mother was also keeping unwell. There were times when I was not in a position to focus upon my thesis, and I thought of giving it up, but you always lended me a helping hand and extended so much of support, and because of that my PhD got completed. And I always used to say one line while pursuing my PhD, even during my coursework. I express this before all my classmates, that is, no matter how silly your research topic is, what matters is whom you have chosen as your guide. So I don't know exactly how silly my research topic is, but one thing that I'm confident about is that I chose the best guide for not only my thesis, but for major decisions in my life. And I will always like to have your blessings over my head so that I can excel in whatever I'm doing. And even if I become 5% of what you are today, I will consider myself successful in life. But unfortunately, I haven't reached that limit of 5% as yet. So kindly bless me that I become a mini version of Dr. Sunil Pahwa. Wishing you all the best for your life, sir. And your birthday would be on 19. So my best wishes. Thank you so much for being a part of my life. Hello, everybody here. I am Dr. Vijay Bhatt. I take pride in the fact that I am Dr. Pahwa's first research student. Working under his guidance was a pleasant experience. Because of his guidance and support, I could complete my research work in 2.5 years and got my doctoral degree in 3 years. In this duration of 3 years, he offered me his guidance and support to the extent that he made his research guide Dr. Agarwal to help both of us. And during this time of research work, his family members treated me as one of them. Every good thing must come to an end, so Dr. Pahwa's academic career is also coming to an end. It is indeed a very emotional and heart-touching moment for Dr. Pahwa sir. Can you imagine a 17-year-old boy joining as a student, and a 63 years old mature adult is retiring as a principal? This is a rare, could be rare example in the history of academics in Madhya Pradesh. So I think that he has been in relationship with for 46 years with GS College, which is longer than his relationship or association with his parents, his siblings, his spouse, and his children, which is coming to an end on a very positive note. So he has spent all his youthful days contributing to the growth of GS College. I wish him and his spouse and family members a peaceful and satisfied retirement. Here, I wish him best luck and 3 cheers to our beloved Dr. Pahwa sir and his family. Thank you. Dr. Sunil Pahwa, he is an institution in himself. He has enormous knowledge. I remember meeting him for the first time in the institution where I am working. He came as an external examiner. We had a long discussion about the research work, and he motivated me to register myself for PhD. And I did also. But after some time, I was really demotivated because of the social commitment and the commitment towards the institution where I was working, and my research work got delayed. At this point, sir, you came as a light in my life, and
motivated me and supported me to do complete my research, and only because of you the PhD was completed and the degree was awarded to me. I am so thankful, sir. I was lucky enough to have you as my mentor, as my guide, and will always be grateful to you. You being so busy with your work, but you never said no whenever I required you for the long discussion of my topic. Thank you so much, sir. Now, I came to know that you are retiring from GS College, but I am pretty sure that you will never retire from the hearts of your students and the research scholars like me. I wish you a very happy, healthy life ahead, and also wish you a good luck for the new innings. Thank you very much, sir.